press media atum aphan sitame chorolo. Nelitum bikhekkoi pini nanglitum nangchopha ke lahenlo je nini aphan tarik 4 pen tarik 6 apharman la-an all over India lapen Assam angbong punon lapen Parliament angbong kam dopik angbong sitame Karbi Anglong arat lapen nelitum jitu tribal atum aphan lapen jitu Sixth Schedule area atum aphan kachinghon ajoine Gaurav Gogoi sir ladak Karbi Anglong East anat ha Deithor kechengsi ahomosti pen dak Parokhowa Angkerang lapen ajo Diphu kedo. Lake kopiloma kadokave Karbi Anglong homoisa kopilo kachiplang bom, halahai kadokave kachini kangtung lapen monit atum kosonma pu hedi lahai kachini tha. Lapen ladak jitu nelitum thekdam longlo, la nini jitu alangli kevang abang ke ladak la-ansi respond keme monit atum aphan Congress atum along tangka poisa ave. Tangka poisa ave angbong sitame monit atum aning kehang pen tovar shooting punon, Deithor along punon, Nilip along punon, Deopani along punon, Sarupathar along punon, Bokajan along punon, lapen lapu hala jitu Borjan along punon, lapen la-an atovar kememe angbong jitu Karbi atum, jitu tribal atum longle, hala Borjan area along 18,000 bigha solar project jitu kebiji pu adim an kelangdam. Lapen jitu pre dak kevang pen kadokave monit atum a-response ladak matha un-e. Lasi ladak theklong long lapen ihi nat abang ke alang kevang ahut si piloma BJP atum abang ke ladak isi therak neme a-program nangkepidun. Lapu abang ke kadokave rat atum abang ke Gaurav Gogoi welcome, welcome pu. Lapu abang ke alangtum ke go back pu. Go back kekuri pulote ang monit atum sitame hongkha do nangji pulo lata ave. Lapen jitu nelitum kachinidun alangtum go back pu atum abang ke alangtum aning kehang pen kevang kali. Alangtum abang ke dobor toi si jitu suri isi suri isi kipisi halatum aphan jitu kevan pusi nelitum karjulong. Lapen anpar ke ahok ne kali ne nanglitum aphan nelitum le kejong kali. Ta bang atum nangkejong ke jitu press media atum aphan ta alangtum aphan nangpipi tha de. Pachethang tha pu 1500, 1500 pusi nanglitum aphan nangkekwa. Lasi labang ke lapen arjulonglo Tuliram Ronghang, jitu pini press along nanglitum theklong monit ave ajat ave pusi kepu. Ta nanglitum theklonglo ladak adim chejangje. Ladak bole 50, 60 monit si jangchot pu. Ladak kadokave veranda pirthe ke hajar amonit kehang kalilo lake. Aning kehang. Monit atum kevang along tin sitame. Hau ladak Manja pen sitame jitu monit atum nangke-receive dun Gaurav Gogoi aphan bike lok si 300 above bike do. Motorcycle pen kevang. Ansi laso abang ke Karbi Anglong arat jitu a-respond Gaurav Gogoi sir kevang, itum Assam Pradesh Congress Committee President kevang, la-an nangchetongdun lapen alon nangpidun apot Karbi Anglong arat aphan chorolo, lapen ladak pensi theklonglo, kevangji arni abang ke kachelar dovekpo. Lasi jitu laso press hoi pen atum aphan chini abang ke alangli Rahul Gandhi nelitum aphan pulo je, ডৰো মত ফেৰে ৰে pusi nelitum aphan kepu. সবে অহাৰ বাবে। আজিৰ প্ৰেছ মিটটো আমি যোৱা দুদিন ধৰি 4 আৰু 5 জুলাই, আপোনালোকে সকলোৱে গম পায়, আমাৰ APCCৰ প্ৰেচিডেণ্ট গৌৰৱ গগৈ ডাঙৰীয়া, তেওঁ ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ভিজিটলৈ আহিছিলে। চ' সেইটো কাৰণে আমি সেইটো ৰিলেটেড আমি প্ৰেছ মিটটো মাতিছোঁ। আজি আপোনালোকক ব্ৰিফিং কৰিব আমাৰ মাজত আছে শ্ৰী ৰতন ইংতি ডাঙৰীয়া, তেওঁ আমাৰ, কি কয়, কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিৰ VP আৰু এক্স EM। আছে আমাৰ জগত সিং ইংতি, তেওঁ হ'ল আপোনাৰ VP Karbi Anglong district Congress committee আৰু x MLA, x EM, আৰু অশোক তেৰণ ডাঙৰীয়া, তেওঁ এক্স EM আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিৰ VP। তেওঁলোকে আপোনাক ব্ৰিফিংখিনি দিব। আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ, আপোনালোকে হ'ব। Lasi, laso a-fight abang ke continue po, lapen Congress atum ahokpet alam abang ke pherere, lapen labang ke non dhu ke ahokpet si 2026 ke chedan pen Congress atum haipo, puang thek ke klangtang lo, lalo Karbi atum ke.